a minthanna i ngiat hen la. I vekpi in ah hun nuam ngiat ei ci-in ah na ngiatte na hopih un la, na taklamate na hopih masa in la. Hun nuam sa ngiat ing ci-in ah na hopih masa photphot o. Na tun na veilamate na en phot in la, na taw kham tuaksa ing na ci o. Lungdam ei. I vekpi in ah nguai, i dingto teh. I vekpi in ah dingto zeizai phot dih ni ei nguai. I tut sawt ahih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in. Lai Siangtho Topa kammal simkhawm ni. In ah, tuni pen ka thulu dingin ah, na pianna nu lungdamsak in cih Paunak a lian 23 a neu 25 le Kolose a lian 3 a neu 20na tuni bulphuh in ah, Topa kammal i vekpi in ah simkhawm leng cih lunggulh hi hang. Tua ahih manin hih tuni in ah, Topan thupha hong pia, nek le dawn zong papaute, nuniangte in hong pia in ah, i neih manin a kipia bek hi leh a pia tampi om ding a, ahi zongin Pasian i it man, i lungdam man, Pasian i letsak manin ah nek le dawnte a kipiakhia zo ahih manin ah, pate ni ciangin ah zong a piakhia zo ding Topan pawlpi mi hong pia ta hen. Halleluiah. Kei ut ding na ci sin ua le. Na ut le na ut lo, pate ni ciang hong kitel ing hi maw. In ah, mediate i man thei hia le. Aw, mediate zong khuai-a sak tawh buai ahih manin ah, ka nungah hong zui vua le hehpihna tawh. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Kolose a lian 3 a neu 20. Tapate tanute aw, thu khempeuh ah na nute na pate thu mang un. Bang hang hiam na cih uh leh, nute pate thumanna in Pasian deihna ahi hi. Amen ci ziahziah tawng hi le. Vekpi in ah khut beng ziahziah in ah Shalom thum vei awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Khut beng ziahziah in vekpi in ah tu kik ni. Halleluiah. Tuni in ah hun sau khin, khangluite in ah thu in la hi a, la in thu hi ci-in ah, la i sak teng khempeuh zong kicing nute i itna vive mah. Ahi ta zongin tuni in ah Topa kammal le ahi thei zah in a kitangsap le tuni in ah nute tate laihuanna nei ding hi hang. Nu ka it takpi hiam, pa ka it takpi hiam, tate ka makaih takpi hiam cih pen laihuanna zong nei-in Topa kammal tawh tha la khawm in ah Topa itna thu pulak nuam hi hang. Tuate sungah tuni in ka thulu in ah na pianna nu lungdamsak in cih hi a, nu i cih pen ama teel zong hi loin, nang na nu ding nang teel theih zong hi loin, Pasian in nang nu dingah hong piak, Pasian in nu ngiat dingah a siam nu ahih manin, pil ta leh, siam ta leh, hai ta leh, mawl ta leh, pau siam loin, manglai thei loin, a mel hoih zo nawn loin, a ciasa hoih zo nawn lo hi ta mah leh, na nu, na pianna nu lungdamsak in ci-in ah, i nute kikhek thei lo, amau teel zong hi lo, nang teel zong hi loin, Pasian hong koihsak nute ahih manin ah, i thulu dingin ah, na pianna nu lungdamsak in ci-in ah thulu a guan hi hang. Nute ni hong pianna thu a tomin ah pulak nuam hi hang. Miss Anna a kici, 1864 in ah suak in ah, 1948 in si hi. A nu Julia Wood Howe a ci lamlahna le a phawkna tawh nute ni hong piangkhia ahi hi. 1907 kum in ah Grafton, West Virginia ah Anna in a nu sih zawh kum 2 cinna phawkna in a pawlpi ah May kha kal nihna hong bawlpih manin ah, a mai kum 1908 ciangin ah Philadelphia State in ah hoihsa in a state bup in ah nute ni hong zatpih hi. Tua khit tak ciangin 1911 ciangin state khempeuh in ah Mother Day, Mother's Day ci-in ah hong bawlin 1914 May kha ni 8, May kha kal nihna in ah America Congress pi a House le Senator te in May kha kal nihna pen holiday hi ding hi, Mother's Day, nute ni in kiciamteh ding hi ci-in ah tangkona le kipsakna hong neih manin ah nute ni ci-in ah leitung bup in tuni nute ni a zang hi hang cih nute ni hong pianna thutom hong pulak nuam ing. A nihna ah ka pulak nop pen nute a tuamdan diakna pulak nuam ing. I nute pen a tuamdang diakin ah denin i pulak mah bangin Pasian bawl ahih manin Piancil a lian 2 a neu 22na sungah nute pen, pasal pen lei tawh kibawl hi napi in ah nute pen pasal nakguh la a Pasian in a bawl ahi hi. A nihna ah pasal tawh kizom, pasal tawh a kizom ding, pasal i nakguh hi ngiat ahih manin pasal tawh kikhen thei lo a, nu khat ahi pen pasal tawh a kithuah dingin, pasal tawh a kizom dingin Piancil a lian 2 a neu 18na ah kimu hi. A thumna ah pasal a huh a panpih dingin ah nute a kibawl hi. A lina ah pasal lutang, pasal pen lutang a a neinu ahi dingin ah Korin masa a lian 11 a neu 3na ah mu hi hang. A ngana ah Pasian le Adam piak min manpha nakguh pan kilakhia ahih manin numei cih min ngahin tua numeite pen nute a kici, nute tuamdanna hi. Tua ahih manin Pasian in ah Eden huan sungah Adam a bawl takteh, Adam enin a et takteh, Adam pen cimtuak sa ngeungau ahih manin a etteh lemsa lo in ah hih pa pen amah le amah khawng kigui awk thei inteh ci-in ngaihsun hi kha inteh Pasian in. Thu hoih lo lo a tuamtuam ngaihsun, amah bek cing zo lo ahih tak ciang ci-in ah amah i cimphawng ding, amah a nono ding, amah a huh ding, amah tawh a kizom ding, amah a panpih dingin ah numei Eva a na bawl ahi hi. Hih ka pulak tak ciangin ah bang ka lungsim ah om hiam cih leh, tu laitakin tangvalte, nungakte, Pasian in Pasian tawh a kizom ding hong bawl banah leitungah a piansak ei nate sungah pasal tawh a kizom ding, numei tawh a kizom dingin Pasian hong bawl ahih manin pasalte bang zi nei lo dinga khentatna nong neih khak zenzen uh ahih leh Pasian a simmawh na hi uh hi. Tua ahih manin zi nei ta un. Halleluiah. Kei kong got theih bel i lian lo ahih manin ah hong na maisak un. Pasian in ah a omkhawm ding, a kithuah ding hong bawl ahih manin zi neih ding hi a. Tua ahih manin zi i neih loh a phamawh ahih manin ah Pasian i deihdan, i zuihna in innkuan khat suahna hi. Tua ahih manin nungak kumham, pasal kumhamte pen ei Zomite in ah a kul sin suak ci-in ah numei a ham zaw deuh, pasal a ham zaw deuh zi nei nai lote pen va ciamnuih kha lehang, va hopih khial kha lehang, heh pahpah, a sin tomin heh bakbakin ciamnuih thei lo. Tua pen bang hang hiam cih leh aman Pasian ciam, Pasian deihsak, a nakguh ahi zongin, a kizoppih ding ahi zongin mu nai lo. Lamkhat panin Pasian a simmawh tawh kibang ahih manin amah pen a lungham hi ci-in ah a telsiam ingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Kumhamna, kumham i cih in ah Pasian i piak, Pasian i deihdan mu nai lo, kituak nai lo, a nakguh kilem nai lo ahih manin ah amah pen a lungham ahih manin, tuni in ah nute i tuamdanna in ah lutang ahi pa, i pate lutangin neisakin, pasalte tawh hoihtakin kizomin, pasalte huhin panpihin, nakguh tawh, si le sa tawh, guh tawh a kibawl ahih manin ah tua guh tawh a kizoppih ding a kitangsam nute i tuamdanna tuni in ah a thutom in ah pulak nuam hi hang. Tua tak ciangin ah a thumna ah ka pulak nop in ah Lai Siangtho sungah nute in a tate a itna pulak nuam hi hang. I hun hong sau khin ahih manin ah laihuanna lam lim bulphuh zaw ka hih manin a tom in ah i tel dangin ah pulak nuam hi. Piancil lian 21 a neu 16na sungah Hagar in ah Ishmael ta hong nei in, Ishmael tawh ta hong neih khit tak ciangin a zipi Isaac i, sorry, Abraham i a zipi ahi, a zipi tawh ta hong neih kik takteh Isaac hong hi in, tua Isaac le Ishmael i omzia khawlzia hong lem loh tak ciangin ah, sehnel gam sungah Abraham in ah bangbang hi ta leh ci-in ah, a zi kik ahi Hagar le Ishmael hong sawlkhia in hong notkhia hi. Lampi hong pai tak ciangin a ta i nek ding a vekin a kicingin ah pua in, a ta i a duh ding, a dawn ding tuite a kicingin pua hi napi in, sehnel gam sung ahih manin, nisa ahih manin, nisa in kang ahih manin, a hi ding zahsa kiginna sangin hong haksa zaw mawk ahih manin ah, a tui teng hong bei in, a nek ding teng hong bei takteh, Ishmael in ah dangtak ahih manin kah cih takin hong kap hi. Hong kah tak ciang tui dawn ding om nawn lo, a nu kiginna hong bei ahih manin, Hagar zong a cihna hong thei loin, a ta mun khatah lawnin, amah singnuai khatah a tanu, sorry, a tapa i a nung ngatin ah hong tu hi. A ta pen dangtak a si ding cih pen tel ahih manin, a lungtang sungah a ta sih mu ngam het loin, a nu in it cih takin it ahih manin ah, a lungtang sukhamin tua singnuai ah hong tu hi. Ahi zongin Pasian in tua naupang kahna aw za hi. Halleluiah. Tunin na kah keuhkeuhna, Pasian mai-ah na kah keuhkeuhna, na tate adingah na kah keuhkeuhna, na nu na pa adingah na kah keuhkeuhna khitui maltakte a khol Pasian hi. Halleluiah. Naupang kah aw in bang, kap hi lel, aw su aw nei kei, khiatna zong nei kei, ahi hang tua kahna dangtak mahmahna kahna in Pasian lungtang lawng kha hi. Topa minthang ta hen. Pasian it takin, Pasian dangtak takin na kahna aw a mal nei kenteh. Na khitui in a mal a takin khiatna nei lo tawh kibang kha inteh. Ahi hang i Pasian in tel hi ve aw. Tunin na kahna, na khitui luanna, na haksatna, na mangbatna, mite simmawhna hiam, ahih kei leh na lungkhamna hiam, na tate ading, na nu na pa adinga a pianthak nanga na kah keuhkeuhna khitui takin Pasian lungtang ban ta hen. Pasian lungtang ban mawk ahih manin tua naupang kahna aw Topan za ahih manin, Hagar aw, hong thoto inla, hong tho inla, na ta pom kik in, naupang kahna aw ka za khin hi ci. Halleluiah. Ute naute, Pasian tate i kahna aw a tel Topa hi ei. Na thanemna hong tel Topa hi ei. Tua manin na ta la inla, pom kik in a cih ciangin, Hagar in zong Pasian aw ci a tel takteh a ta hong pom kik a, a tomin ah gen lehang, Pasian in a ta adingin tua sehnel gam sungah a dawn ding tui pia hi. Topa minthang ta hen. Topa phatin pahtawi ziahziah ni, ute naute. Na haksat laitak nangawnin, na cihnang na theih loh laitak nangawnin, na bangbat laitak nangawnin, hong nosuaksak nuam, hong nelsak nuam i Topa hi ei. Na tha hong khauhsak nuam. Si ning ei, nungta zo nawn kei ning ei, puksi ta ning ei, si nuam ing ei na cih hunin, hong hing kiksak nuam, hong tho kiksak nuam i Topa eiten a nei hi hang. Tua Topan minthanna ngah ta hen. A nihna ah, nute in ah bangzah takah hong it hiam cih leh, Samuel Masa lian 2 a neu 19na ah, Hannah in ah tate a kap ngeungeu ahi ve. Tu laitakin ah ta neite in lungdam i ko laitakin, ta nei lote in zong vei tampi tak khitui luangin kap ngeungeu hi cih pen i phawk ing in ah deih ing. Ahi zongin ta deih kap ngeungeu, kap ngeungeu, siampite in ah mihaisa hi mah taleh, kap ngeungeu a, khitui luanga kap ngeungeu, kap ngeungeu a om tak ciangin siamual kipia. Tua siamual a kipiak khit tak ciangin ah, sorry, siamual kipia in ah, tua siamual pen a piak tak ciangin siampi Eli kiangah siampi dingin a va ap tak uh teh, i nute i hong itzia, i nute a lungphatmawhzia pen nipi simin ah biakpiakna pia in, tua biakpiakna in siampi Elite i huang sungah a pai simin ci ahi ve. Siamualnu in ah puan a khui tawm puak den hi. Na nu in tua zah a hong it ahi, khangnote. I nute in tuzah hong it ahi. I sih ding a deih lo i nute hi. I dangtak ding a deih lo i nute hi. Na puansilh ding, na zummawh, na zahmawhte a kidawk ding a deih lo, hong sel nuam venven, hong hung nuam venven i nute hi. Samuel nihna a lian 21 neu 1 panin 10na ah Rizpah in a sisa a tate luang a khuhna thu mu hi hang. Hih Rizpah i cih pen kua hiam cih leh Saul i zite sung panin ah khat hi in ah, David-te tawh kido tak ciangin David kumpipa in ah Saul i suan le khakte a Pasian sawlna tawh a ban a banin ah hong that hi. Hong thah tak ciangin Jonathan i suan le khakte sung panin Mephibosheth i a pianpih a laizom Mephibosheth i a nu zong hih tuak in ah hih Rizpah pen a sanggam nih om ahih manin, kumpi thupiakna tawh thah loh phamawh ahih manin ah David i ngalkapte in hong that in, hong thah khit tak ciang Mephibosheth hong hing, a hing in ah hong koih hi. Ahi zongin tua a si a tate pen hih Rizpah in ah bangci hiam cih leh, khal hun sung, tuk hun sung khempeuh a sisa a luanghawm vasate in ah a nek loh nangin, gamsate in ah a nek loh nangin, limtakin kemin, limtakin khoihin, zusa vasate in kum khat sung phial a luang bangmah cih lo hi, ci mawk hi. Ute naute, i nute hong it zia. Na sih khit hang i nute in hong it lai ve aw, halleluiah. Thu na man loh hang, na siattat khit hang, na ginat loh hang i nute itna bei ngei lo ahihna. Kumpite Masa a lian 3 a neu 26na ah numei nihte in Solomon kumpipa mai-ah khat in a ta delhlumin a lawm i tuhin thukhenna hong tun takteh, ta a nei numeinu in ah a ta pen kituh zo lo ahih manin zum hong tung ta uh, tua zum hong tun tak ciangin a ta a si numeinu in amah i tuh kumpi zum tung khin ahih manin ah, kumpite in koi zaw i ta cih pen tuhun a DNA cih dan om lo ahih manin thu a khen ding tak ciangin bangbang hi leh phelhawm un cih Solomon thupiakna hi. Ahi zongin a sung pana piang ta ahi taktak a telnu in ka ta hing zaw hen ci ahih manin, hih ka ta a sih sangin amah pia zaw un. Tunin na sih ding hong mu nuam lo i nu le i pate hi. Nu le pate mai-ah zu le sate na nek manin, siattheihna na tat manin, ahih kei leh dam lohna khatpeuh tawh na sih khak ding nu le pate in hong phal het loin hong lainat den i nute i pate hi. Tua ahih manin hih nu in tua thu a pulak tak ciang Solomon in ah, aw, hih ta a nei nu mah kemsak un ci-in ah a pia nu in ngah hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua zah in i nute in hong it hi. Kumpite Nihna lian 4 a neu 20na sungah Sunem numeinu in a ta a itna i mu a, Elisha kiangah a ta a si khinsa, Elisha va delh in ah, aw, Elisha in nasem Gehazi kiangah, aw, kamtaite va sawlin, Elisha va samin, Elisha a tun tak ciangin a ta adingin ah ni khat ni nih paina, lungkham buaina, haksatna, a ta hin kik nangin a thum, a kap Sunem numeinu hi a, Elisha a tun tak ciangin a ta hing kik hi. Nute, tunin na tate adingin vei bangzah thu na ngen hiam? Na tate adingin thu vei bangzah nong ngetsak uh hiam? Tua mah bangin tate aw, i nute in i nuntak ding, i dam ding, i suahtak ding, i hauh ding, i neih ding, i lam ding, i nopsak ding deihin sun tawh zan tawh lungkham den hi cih pulak nuam hang. Gukna ah Kanaan numeinu, Kanaan numeinu i zaksa ahih manin ah, Kanaan numeinu in ui zah dongin kingaihsunin Jesu kiangah upna tak tawh hong nget tak ciangin a tanu Kanaan numeinu i a tanu in damna ngah hi. Mary in ah Jesu singlamteh tungah lauhuai mah leh, cikzethuai mah leh, lipkhaphuai mah leh, simmawhna, bawlsiatna a thuakna ah a huh theih loh hangin a sih dong ciang singlamteh Calvary mual tungah singlamteh dong ciangah va zui-in khitui naptui tawh va delhin, tua lai munah Jesu in a kammal ah, "Nu aw, na tate hia lai om hi," ci-in ah a lawmte a nu a apna hi a. Tunin i nute in na haksatna munah, na lungkhamna munah, na thuak haksatna ah hong thuakpih nuamin hong zui tenten, hong lungphamawh den nute hi ci-in ah pulak nuam ing. A thulina ka pulak nop in ah, mipil makaite in ah nute tawh kisai a pulakna pulak nuam ing. I kumpi masa ahi George Washington in ah, a lawhcing pasal peuhmah zi hoih neite ahi uh hi. A lawhcing pasal peuhmah, pasal den in i pulak mah bangin pasal guak lawhcing cih hamsa ahih manin, a lawhcing pasal peuhmah pen zi hoih, nu hoih a neite ahi uh hi ci. Henry Hopkins in ah, mi thupi khat ciat i a nungah nu thupi khat om tawntung hi. Tunin hih lai-ah pulpit tungah music siam mahmah khat a om tak ciangin a nungah nu om hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Theodore William in ah, ai ci hiam cih leh, nute in vantung kongpi tawhtang kemte hi. Nute pen vantung kongpi tawhtang a kemte ahih manin, gupna thu a gen ding, a pattah ding, lam a lak ding nu hoih ahi uh hi ci. Abraham Lincoln in ah ai pulak hiam cih leh, Pasian a zahtak nu a nei peuhmah genthei ngei lo hi. Kumpi ka tun theihna pen ka nu hong pattahna hang hi. Ka hihna khempeuh ahih kei leh ka lametna khempeuh tawh vantungmi tawh a kibang ka nu tungah leiba ka nei hi. Kumpi tung hi, ulian tung hi, a nu tungah leiba ing ci hi. Tunin nang na nu na lit gauhgauh kha hiam? Na nu tungah leiba nei na kisa kha hiam? Bishop Thompson in ah ai ci hiam cih leh, nu cih kammal sungah lungnopna zatui namkim kiguang khawm hi. Suang i suihkhak takteh, nu ei, na ei nu ci hi hang, na ei pa ci lo hi hang. Tua ahih manin nu cih kammal sungah lungnopna zatui namkim kiguang khawm hi. Ralph Waldo Emerson in ah, mihingte pen ama nute pattahna bangin a piang hi. Na pattahna bangin a piang ahih manin, na pattah siam man, na pattah siam loh man ahi kha zongin, tuni-in ah nangma omdan zia in na taten a tamzaw hong zui ding hi. Winston Churchill in ah, ka sia thupi pen in ah ka nu hi, ka etteh pen in ah ka nu hi ci hi. Thoreau in ah, nu hoih sang a zahtak huai zaw om lo, nu khat sang a zahtak huai zaw om lo ci. Rasha Wallace in ah, nauluai a vei khut in leitung uk hi. Tuni-in na vei naupang in, na tawi naupang in kumpi a sem thei ding, leitung a uk thei ding ahih lam tuni-in ah mangngilh lo ding hi hang. George Herbert in ah, nu hoih pen sia 100 sangin ah manpha zaw, sia 100 tawh kikim hi ci. D. L. Moody in ah, nu khempeuh kei nu bangin hi leh thonginn, thong sung kisam lo hi ci. Elisa Morgan in ah, naupang khat ciat a kem a khoi dingin eimah nute Pasian in hong teel hi. Eimah nute Pasian hong teel hi ci. Tua manin na tate nang tavuan hi ci. Tuni-in ah mipil misiamte in nute manphatna hih zah in ah pulak hi. Hai leng uai, tua teng pen a tomin nute i hong itna le nute thupina ahih manin ah, tuni-in ah tate laivuanna neisak ding hi hang. Nu a dam lai, papite in ah zong, nu a dam lai le laivuanna sungah na na kihel inla, a dam lawn lo na hih khak zenzen leh, tuni-in ah hih lai-ah tate laivuanna ahih manin ah, tate laivuanna munah pasal in ah na na kibulh inla, okay, ahih kei leh yes ci-in ah tua na ngah ciangin ah na khutme khat na kuai in, na mat ngah zah i a phi den ciangin ah hong pulak ding hi. Limtakin na na ngai un, i vekpi in ah limtakin na na ngai un, hong sim ding hi. Khai leng uai, i tel hiang uai tua? Tel maw? Hi, ahih leh okay or yes ahih leh na khutme na kuai inla, na khutme bangzah ngah na hi hiam cih tuni-in ah tate in i nute i zahtak takpi hiam, i it takpi hiam cih laivuanna nei ding hi hang. Khatna ah, zingsang na thawh simin na nu kiangah na ihmu thei hia, ahih kei leh na inn pan na paikhiat simin, "Paita ning ei nu," ci-in na nu na hopih den hiam? Khutme na kuai vo maw? A nihna ah, na nu in silh le tenah bang khala bang damte deihin bang an limsa pen cih na thei hiam? A thumna, na nu hong sawl ngak se loin kuang le keu, innsung silh le ten tuamtuamte na sawp, na khep sitset den hiam? I khep hiam? I khep kei leh no hi lian hi. Nambat lina, innkuan an nek ciangin an na thuk masa hiam? sik keu manin na ne pah saisai hiam? Na nu le na pa ngakin amau ankham dong ngak hithiatin sabuaite na nul zelzel hiam? Nambat ngana, na nu lo kuan ahih kei leh a vakna pan hong ciah ciangin nupi peuh vak hat doldol ci loin, na tawl hia nu, na paina uh a senpi hia ci-in vaimuakin na dawn zel hiam? Painopna khat peuhpeuh na neih ciangin na nu kiangah phalna na ngen masa hiam? Na hih ding, na sep ding, na vaite na gen ciangin hong phal loh teh sem teitei loin na nu phalna na ngak zel hiam? Yes or no, no na phi un. Nambat sagih, mun khat peuhpeuh ah lungdamna, kipahna, haksatna, gilkialna, simmawhna, kisiatna, khasiatna khat peuhpeuh na neih ciangin na nu kiangah na gen tangtang hiam? Pawlkhat pen mi khatpeuh in an taih gen se lo, mun khatpeuh ah an ne gilvahsa ciah gen se lo, an duh keng e ci-in tu milmel in ihmul ih nak se lai. Tua danin i om kha hiam ci nuam hi hang. Nambat giatna ah khangno na hihna hangin lawm le gual tawh na kithuah ciangin mite lakah na nu na zumpih ngam hiam? Na lawm ngaihte khawng e, ahih kei leh hong it hong ngai khawng a om ciang na nu na kuppih ngei hiam? No. Nambat kua, nu aw, na anhuan lim lua, na puan tawh kilawm ngiat teh hoih hong sa lua ing, hong ngai lua ing, thupi lua teh na ci zelzel hiam? Na khut na kuai ciatciat vo maw? Na sepna na paina khat peuhpeuh panin lamet lohpi-in zekai zaw, lampi ah thubuai thuaksa khat peuh a om ciangin na nu na hopih den hiam? 12, kikhopna, humsel, lasitna, pawlpi nasepna tuamtuamte sangin nangma mimal vai dang tuamtuamte na thupisak zaw hiam? 13, na nu pianpih sanggam laizomte, na nu lawm le gual kithuahpihte na muh ciangin hoihtakin na hopih hiam? Na it na ngaihbawl hiam? 14, sum le pai na muh ciangin na nu a tawm a tam ci loin na nu na ap hiam? Silh le ten puanthak vanthak na neih ciangin na nu na theisak hiam? Amah zong na leisak zelzel hiam? Letsong na puak ngei hiam? 15na, na nu gilo lua, hai lua, zumhuai lua, ninhuai lua, kihhuai lua sa loin na nuntak sung tawntung ama thuhilhna, makaihna le hong deihsaknate zuihhuai, cinhuai, theihhuai, lungdamhuai na sa hiam? Hai le nguai, mat 12 tungsiah a ngahte na khut tung lamsin ua leh. Khat, nih, thum, li, nga, luk. Takpi maw? Sagih, giat. Takpi maw? Mat 12 tungsiah a ngahte pen tapil hi ei. Khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. A niam mahmah a i gen hi-in ah, i nute lungdam kiukiuna hih teng ahih manin ah tua a gen hi hang. Mat 9 tungsiah a ngah teng, mat 9 tungsiah denahte a pa nawn loin ah, mat 9 tungsiah a ngah teng hehpih takin ah na khut hong lamsin ua. Mat 9, khat, nih, thum, li. Mat 9 tungsiah i ngah leh pen ta hoih, ta lailawm, ta hoih. Khai le mat 8 nuaisiah a ngah teng khut lamsin ua leh ci, kuaman lam ngam nawn lo maw? Mat 8 nuaisiah a ngah teng lamsin ua leh, hih pen ta hai. Tuni-in ah hih teng i sep khak loh mana i nu i pa a kha siasia hi lel tak ahi. Sum a teng a tan a na piak mana na nu a lungdam hi loin, tua na kizop zia, na hopih zia, na an piak zia, amah lungkim zia, na ngamtat zia uh pen na nu lungdamna hi-in, a teng a tan a sum le pai tampi na piak mana na nu a kipak hi lo ahih manin, tuni-in hih teng i zuih siam a, i sep siam leh i nu lungdam den ding a, i nu khansau in ei zong khansau ding hi hang. Topa'n khangnote thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Nute, na nui nei nai lo, tun note laivuan nang pia ding. Nute khat na man ciangin ah okay na cih leh na khut men na kuai in. Nu hoih ka hi hiam, nu cingtak ka hi hiam cih tuni-in ah limlangin ah kin ding hi hang. Khatna ah, mi khempeuh lutang pen Khazih hi a, numei lutang pen pasal hi-in, Khazih lutang pen Pasian ahi hi cih pen a pom zo takpi nu na hi hiam? Nihna, kikhopna, lasinna, humsel le pawlpi vai tuamtuamte ah na tate le na pasalte hun laptakin a paipih, a makaih den nu na hi hiam? Number 3, Eden huan sungah Pasian in mipa Adam pen innsung huan sungah kem ding le amah guak om ding deih loin, amah hu a panpih dingin minu Eva a bawlsak lam na phawk den hi, a phawk den nu na hi hiam? Number 4na ah, na tate puan sawp dan, puan khep dan, kuang sawp dan, inn puah dan cihte makaihin na sinsak zelzel hiam? Innsung siangtho sakin van le nate na koih sitset hiam? Na tate zin le leng dan, lado dan, mi hopih zia, innsung u le nau kisap dan cihte hoihtakin na gen den hiam? Zomite ngeina le kizop ziate na theisak hiam? Nute i hilh den hiam? Nambat 6, nisimin na tate Lai Siangtho simpih in, thunget zia, lasak zia le Pasian itna thu, Pasian vangliatna le hong hehpihna cihte na gen zelzel hiam? Nambat 7, mun khat peuhpeuh na paina na neih ciangin na pai nading thu na tate, na pasal khat peuhpeuh kiangah na gen masa den hiam? Na vai neih, na sepnopte, na innkuante na kuppih masa zel hiam? Nambat 8, zingsang na thawh khit ciangin na tate kua teng tho in, kua teng ihmu cih na en zel hiam? Hih hong dong ning nute, i tate ihmut le ihmut loh a en zel teng khut lam dih ni. Hih pen a kician deuh hong dong nuam hi. Na ihmu thei uh hiam, ihmut na nuam uh hiam ci-in na dong zelzel hiam? Lei na tuan lamlam hiam? Nambat 9, citpiakna, sehsuahpiakna, cimawh dongtuak meigong tagahte huhna, meltheih unau sung huhna cihte na piak ciangin hoihtak le lungkimhuai takin na tate tungah na gen den hiam? Nambat 10, na pasal na tate nasem hong ciah ciang, ahi zong sangkah hong ciah ciang ahi zongin, inn ah om ding hanciamin vai muak ding haksa sa loin na dawn zel hiam? 11, na tate na pasal puan deih nam, khala namte na thei hiam? Bang an bang meh duh pen cih huansak ding haksa gimhuai sa loin na bawlsak zel hiam? 12, na tate zakin mite gensia het loin, mi thupite, mi hoihte, mi thumang, mi lawhcingte thu na pulak ngei hiam? Hoih lua teh, kong it lua, thupi lua ci-in na tate na pahtawi zelzel hiam? 13, nasep khat peuhpeuh hong huh hong seppih in, nasepna khat peuhpeuh panin sum le pai van khat peuh hong leisak, sum hong ap ciangin na tate tungah lungdam lua na ci tangtang hiam? Hih zah bek maw nong ap, tampi lo maw na gah na ci hiam? Na pau luapluap hiam? 14, na tate ukna, na pasal ukna, kivakna cihte na thei hiam? Na tate lawmngaih kithuahpih, lawm le gual tawh vai tuamtuam a neihte na theihpih, na vanpih den hiam? 15na, khasiatna, hehna, lungkim lohna khat peuhpeuh na neih ciangin bangmah a thei lo na tate tungah gongtat kha loin na kikem zo hiam? Inn vai, lo vai, sum le pai vai cihte na tate na kuppih zelzel hiam? Tunin kigongtat kha thei. Ei hehna peuh i tate in thuak lawh, ei hehna peuh i kuang le keu in thuak lawh kha thei ahih manin na kikem zo hiam a ci hi hang. Hai le nute, hih lai-ah laihuanna i neihna sungah mat bangzah i ngah a le, mat 12 tungsiah ngah teng hehpih takin na khut hong lam sin uh a. Khat, nih, thum, a dangten lam ngam lo i teh, hi lel in teh. Mat 12 tungsiah a ngahte pen nu piangthak nu hi ei. Halleluiah. Tua nu piangthak a nei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Mat kua tungsiah ngah ing a ci teng hehpih takin na khut hong lam sin uh a, mat kua tungsiah. Khat. Mat kua papiten lam dekdek maw. Mat kua tungsiah a ngahte pen nupil nucim a neite hi hang. Mat giat nuaisiah a ngahte pen tua na lap lo uh mah bangin ah nu pongman. Tuni-in ah pawlpi mi sungah nu pongman tampi hong nei kha ka hih manin ah dah mahmah ing. Nu piangthak, nupil ahi dingin Topa'n hong siam ngiat ta hen. I nisim nuntakna sungah maw, sum le pai le na lianpipi sep sawm a, a lungkim hi loin, tua a nengneng teng i kisepsak loh mana a kilungkim lo, a kigilvah lo, an a kine zo lo hi leltak ahi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in nute aw, i dinmun i tel hiam? Pate aw, i dinmun i tel hiam? Tate aw, i nute thupi i sa hiam? Ka tawp nadingin ah, nute ni hong tun simin ah ka lungsim sungah hong suak den pen, ka nu in hong nusiat zawh tun kum tua zah pha ta ahi ve maw ci-in ah ka phawk den hi. Ka nu in hong nusiat zawh kum 24 bang pha khin in ah, ahi zongin hong hilhna, hong thuhilhna, hong deihsakna thute tuni-in ka nuntakpih le ka tha ahi hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin i nute Lai Siangtho simna sungah i nute pen lungdamsak ding. Tua pen Pasian deihna zong hi pah, tua pen Khristian nuntak zia zong hi pah. I nuntakna sungah nute tung panin ah, i nute pen ama teel hi loin nang tang neih ding pen ama teel theih hi lo. Pasian in nang pian nadingah na nu a bawl hi mawk ahih manin, na nu pilsa in, siamsa in, cingsa hi kei mah ta lecin, na nu pen ithuaisa a pahtawihuai na sak ding pen tunin thu um mite nuntak zia ding ahi hi. Tua ahih manin i innkuan in ah i nu kiangah hawh in, tuni tak mahmah in, ahih kei leh phone a set theite, nu dam laite, nute hopih in, inn sungah i om, inn tuan khinte in i nu kiangah va hawh in, holimpih in, i nute kam tawh ahi zongin, lai tawh ahi zongin, vanlehna khatpeuh, letsong khatpeuh tawh a lungdamsak ding Topa in mimal kim hong hisak ngiat ta hen. Tua i nute lungdamna in ah, hih Kolose lian 3 a neu 21na sungah i muhna, i simna, 20na i simna sungah ahi zongin ah, i nute in a lungkim tak ciang, i pate in a lungkim tak ciangin ah bang thupha kingah hiam cih leh, Thuhilhkikna lian 5 neu 16 ah, Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau in, na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in hong thupiak bangin na nu na pa uh zahtak un. Topa in ah nu le pate a zahtak ngiat ding, a it ngiat ding, a thupi bawl ngiat dingin Topa in hong siam ngiat ta hen. Tunin i pumpi tawh i om theih loh hangin, nu aw, bang duh na hiam? A lim pen khat, ama duh theih khat, ama deih theih khat, a tam man lo ahih hangin i puak ding. Hih Mikang gam bang hi leh amau lai gelh in ah a nute tungah thank you card khak uh hi. Tua mah bangin i nu i a lungdam theihna, i nu i hoihna khat, i nu i thupi na sakna khat lai tawh gelh kha lecin, tua pen in na nu kipahna, na nu lungdamna suak ding hi. Tua ahih manin nute aw, pate aw, i tate a heh theih nadingin ah zong bawl kei ni. Khristian ngeina tawh kituakin ta i hin hilhin pantah ni. Pasian deihna tawh kituakin tate i pattah theih dingin thu ngenin Pasian hoihna, Pasian hopihna, Pasian aw i zak ding nakpi takin a thupi a. Tua hileh i tate i makaihzia Pasian hong hilh ding a, tate in ah zong amau tawm in ah Pasian Kha Siangtho na hilh ding a, nute itzia, pate itzia hong siam ding ahih manin, nute aw, pate aw, tate i pattahna ah Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin i pantah hiam? Tate aw, tuni-in nute ni i bawl ni-in i pate, i nute Khristian ngeina tawh kituakin, Khristian upna tawh kituakin i zahtak bawl hiam? Kamnem i pia hiam? Lungdam i ko thei hiam? Tunin i laihuanna ahi zongin i nuntaknate thakin kiphawkin, nu le ta kizopna ah, pasal le ta kizopna ah, nu le pa kizopna ah Topa Pasian in a nuamzaw, a hoihzaw in hih kidotnate tungtawn thupha hong pia henla, nu thupina i genna tungtawn in ah nute tungah thupha a bawl zo ngiat dingin le nu thupha sangin, pa thupha sangin khansauna thupha a ngah dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Nguai, i vekpi in ah dingto ni. Praise and worship team te hong kahto unla, tuni in ah i nute kiangah va pai lehang, i nute kiangah va hawh lehang, i nute a om lo zong om ding a, hih lai-ah hong kibawhsakin hi leng zong, nute om lote a dingin ah khat veivei khasiatna suak thei ahih manin ah, tuni in ah thu ngen ngiat leng ut hi hang. Khatna ah nute khansau ngiat nading, na nu kum saupi a dam ngiat nadingin ah thu ngen in. Tua mah bangin na tate i nu ahi na zi a khansau nading, a cidam nadingin ah thu ngen ding hi hang. Nute pate khansau in tate thuman nadingin ah nute in thu ngen ding hi hang. I nih tuakin nakpi takin i tate a dingin ah thu kingetsak khop ding hang a, tua khit tak ciangin ah thupha piakna tawh nek le dawn ading lungdam kohna tawh zim lamah Family Life Center lamah manawh ding hi hang. Phatna la sa ding hang a, tua khit tak ciang i vekpi in ah Topa mai-ah i suahtakna bangin ah thu ngen khawmin i nu i pa i tate adingin nakpi takin ah thu ngen ding hi hang.